Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ndaa^ni^en nyei doic zuqc zoi bieqc domh nzoux. Naaiv se yiem Ndaa^ni^en da'3 zaang da'8 taux 30 yiemc. Ndaa^ni^en da'3 zaang da'8 taux 30 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Wuov zanc maaih deix samx hleix nyei mienh bieqc daaih gox Yiutai Mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh, O hungh diex aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. O hungh diex aah! Meih njiec lingc gorngv, haaix dauh haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, hlauv-ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc nzung nyei jaa-sic nyei qiex, oix zuqc mbaapv njiec ndau baaix jiem-fangx. Da'faanh haaix dauh maiv mbaapv njiec ziouc zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Mv baac maaih deix Yiutai Mienh, dongh meih bun daaih gunv Mbaa^mbi^lon Saengv nyei sic, se Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go. O hungh diex aah! Ninh mbuo maiv muangx meih. Ninh mbuo maiv fu-sux meih nyei zienh fai baaix meih liepc nyei jiem-fangx. Hungh diex muangx haiz, ninh qiex jiez haic, ziouc paaiv mienh mingh dorh Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go daaih. Ninh mbuo ziouc dorh naaiv deix buo laanh mienh daaih taux hungh nyei nza'hmien. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh naaic ninh mbuo, Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go aah! Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx? Ih zanc se gorngv meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietv haiz biomv jorng biomv nzatc nyei qiex, domh daanh baah, fiuv-daanh baah, hlauv-ndongh nux, lorh nzox caux nyungc-nyungc zoux nzung nyei jaa-sic nyei qiex mbui, meih mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix yie ceix daaih nyei jiem-fangx. Mv baac se gorngv meih mbuo maiv baaix, meih mbuo liemh zeih zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic maaih haaix dauh zienh haih tengx meih mbuo biaux duqv ndutv yie nyei buoz-ndiev? Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go dau hungh diex, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac, weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc dorng jienv tengx ganh jaiv sin. Se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. O hungh diex aac, maiv gunv ninh maiv hnangv naaic zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh yaac maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh gauh fatv qiex jiez, maiv horpc hnyouv Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go hmien zungv ganh nyungc nzengc. Ninh ziouc hatc mienh buov douz gauh jorm siec gouv. Ninh heuc jun-baeng gu'nyuoz nyei ziex dauh henv jiex nyei baeng zorqv Satv^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^ne^go ndoh jienv zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Baeng ziouc zorqv naaiv deix buo laanh mienh, liemh ninh mbuo zuqv jienv nyei lui-ndaauv, houx, m'nqorngv-beu, caux nyungc-nyungc zuqv jienv nyei ga'naaiv ndoh jienv zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz. Weic zuqc hungh diex hatc duqv beqv haic, domh nzox nyei douz youc jorm haic aqv. douh mbietc zungv jaam daic gaeng Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego wuov deix baeng. Naaiv deix buo laanh mienh, Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego, corc zuqc ndoh jienv ndortv njiec buov jienv douz nyei domh nzoux gu'nyuoz. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh liemh zeih nquaqv sin daaih mbuoqc horngh haic, naaic gaax ninh nyei caangh laangh mienh, Mbuo ndoh buo laanh mienh zoi bieqc douz maiv zeiz? Ninh mbuox dau, Hungh aah! Zeiz nyei. Hungh diex gorngv, Yie buatc biei laanh mienh yiem douz gu'nyuoz yangh mingh yangh daaih yaac maiv zuqc ndoh. Douz yaac maiv hoic ninh mbuo. Da'feix wuov dauh buatc hnangv zienh nyei dorn nor. Ne^mbu^katv^netv^saa ziouc mingh nitv fatv buov jienv douz hiaangx nyei nzoh-kuotv ndaangc heuc, Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh nyei bou aah! Cuotv daaih! Daaih naaiv maah! Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego ziouc yiem douz gu'nyuoz cuotv daaih. Zungx, saeng-ziouv, domh jien caux caangh laangh nyei mienh daaih weih gormx ninh mbuo. Buatc douz maiv hoic ninh mbuo nyei sin, maiv buov ninh mbuo nyei mba'biei guotv, douz yaac maiv jaam ninh mbuo nyei lui-houx, ninh mbuo nyei sin yaac maiv zueih douz. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh ziouc gorngv, Oix zuqc ceng Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego nyei Tin-Hungh. Ninh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih njoux ninh nyei bou. Ninh mbuo sienx kaux ninh, zungv ngaengc hungh diex nyei lingc, nyunc guangc ninh mbuo nyei maengc gauh longx fu-sux baaix nyiec nyei zienh cuotv liuz ninh mbuo ganh nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie njiec lingc, haaix guoqv haaix fingx, gorngv haaix nyungc waac nyei mienh gorngv doqc Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego nyei Tin-Hungh, ninh mbuo zungv zuqc betv zoux biei juoqv. Ninh mbuo nyei biauv yaac zuqc baaic waaic, weic zuqc maiv maaih ganh dauh zienh hnangv naaiv nor njoux mienh. Wuov zanc hungh diex orn Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego yiem Mbaa^mbi^lon Saengv zoux gauh hlo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo za'gengh laengz zingh gau mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc Sathlakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego souv jienv weic Tin-Hungh, souv jienv zoux zingh ginx bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh mingh taux daic. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maiv maaih haaix dauh haih zoux oix. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, manc-manc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-juiv maiv maaih qaqv, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih ninh faatv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv tengx Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix gangh jienv mingh taux daaih. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz yaac longx gauh mv fungc aqv. Naaiv diuh nzung nyei eix leiz gorngv daaih m'daaih hnangv Satv^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go mbuo nyei zingh ginx nor. Naaiv diuh nzung gorngv taux mbuo nyei zingh ginx. Naaiv diuh nzung gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc youh jienv naaiv lungh ndiev mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv lungh ndiev, se maiv zeiz sienx liuz ziouc maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Se maiv zeiz sienx liuz ziouc kungx-buoz baeqc zaux nyei yiem. Mv baac naaiv diuh nzung yaac gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yangh nyei jauv, maaih deix se yangh jauv-baengh njien-youh nyei hungh hec nyei, maaih deix njiec jiex aengx gauh hungh hec aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh nyei maengc maaih ziex nzunc se hnangv mbuo faaux beqv haic nyei jiex nor, maiv daan faaux jiex beqv hnangv, mbuo corc nyeiz jienv ga'naaiv-buix hniev gau, mbuo za'gengh oix zuqc nyorng jienv mingh kouv gau mv fungc aqv. Mv baac naaiv diuh nzung orn mbuo nyei hnyouv gorngv, maiv gunv jauv ndongc haaix beqv, jauv ndongc haaix aqc ndongc haaix juix, ndongc haaix gamh nziex, mbuo yaac souv wuonv, mbuo yaac sienx wuonv Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh taux daic, gan jienv Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei jauv mingh taux mbuo nyei qiex dangx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jangx taux yiem loz-ngaengc waac daaih taux mbuo ih jaax hnoi nyei ziangh hoc, m'daaih fih hnangv nyei, maaih ziex yiemc mienh, maaih ziex nzang mienh. Maaih yiemc nor za'gengh sienx nzuih hnangv, hnyouv maiv sienx aqv. Aengx maaih yiemc nor se sienx nzuih nyei, hnyouv yaac sienx nyei, mv baac ninh mbuo maiv oix zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong. Aengx maaih yiemc nor, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei, yiem hnyouv yaac sienx nyei. Maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac zoux gong fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac maaih deix ziangh hoc ninh mbuo yaac funx baamh gen gauh jienv Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih yiemc nor za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv sienx Tin-Hungh aqv. M'daaih hnangv Satv^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go nor. Mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc ziex ziepc nzunc I^saa^laa^en Mienh nyei jauv-louc aqv. I^saa^laa^en Mienh yaac maaih deix ziangh hoc ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh nitv Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mv baac maaih deix ziangh hoc ninh mbuo za'gengh maiv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo leih Tin-Hungh go, ninh mbuo hnyouv namx, ninh mbuo maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ninh mbuo horpc zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh nduqc dauh, sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Daaux nzuonx ninh mbuo mingh baaix nyiec nyei zienh, mingh zaangc ganh nyungc mienv, baaix ganh nyungc miuc-fangx. Mv baac yietv gorngv taux Satv^lakv caux Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go nor, ninh mbuo maiv zeiz dongh naaiv nyungc mienh. Ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh taux daauh, yaac kaux Tin-Hungh taux mueiz. Yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maiv douh ninh mbuo ganh duqv haaix nyungc longx. Ninh mbuo da'faanh zoux horpc Tin-Hungh, da'faanh Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix aqv. Mbuo maaih deix ziex dorh, dongh mbuo buangh njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo buangh a'hneiv nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maiv maaih haaix nyungc nyauv mbuo, mbuo ziouc a'hneiv nyei gan longx Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc mbuo za'gengh hnangv gaax za'gengh ziepc zuoqv nyei yietc liuz gan Tin-Hungh taux daauh aqv nor. Mv baac maiv lauh buangh zuqc nyauv nyei sic, maiv lauh buangh zuqc kouv nyei jauv, maiv lauh buangh zuqc siem haic nyei naanc zingh. Wuov nzunc hnoi ni, mbuo corc za'gengh sienx longx nyei fai? Mbuo corc kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo corc dingc ziangx, mbuo corc hnamv jienv gorngv, da'faanh mbuo zoux horpc Tin-Hungh duqv aqv. Maiv gunv buangh kouv buangh aqc, mbuo yaac sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yaac gorngv, Zeiz nyei, oix sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz. Doix zuqc buangh longx nyei jauv yaac laengz zingh Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac doix zuqc buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, yaac sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz zeiz nyei fai? Se gorngv doix zuqc meih mbuo naaic yie nor, yie yaac oix hnangv naaic dau. Wuov nyungc hnamv daaih yie maaih banh zeic, yie nyei sienx fim longx haic. Maiv gunv buangh haaix nyungc ndongc haaix aqc ndongc haaix kouv, yie yaac sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Tin-Hungh taux mueiz fai? Mienh muoz-doic aac, yie feix duqv yie haih gorngv, zeiz nyei, yie nyei sienx fim za'gengh ndongc naaic henv, yie nyei sienx fim za'gengh ndongc naaic hlo. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maiv maaih haaix dauh haih maaih qaqv haih zoux duqv. Yie yaac maiv maaih sienx fim ndongc naaic hlo, yie yaac maiv maaih qaqv ndongc naaic camv. Mv baac mbuo lomh nzoih sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih kaux wuonv Ziouv Yesu. Mbuo buangh longx buangh njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv yaac ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo qiemx zuqc meih tengx yie, yie tengx meih, ziouc tengx mbuo maaih qaqv haih jiex duqv naaic deix naanc zingh jiex mingh, haih borngz duqv naaic deix kouv nyei sic piatv mingh. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx jienv oc. Meih ganh yaac mv maaih qaqv, yie ganh yaac mv maaih qaqv. Se gorngv mbuo juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv nor, mbuo maaih deix qaqv nyei. Mv baac gauh jienv jiex mbuo jangx jienv mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv mbuo bangc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo nor, Tin-Hungh ziouc bun qaqv meih, Tin-Hungh ziouc bun qaqv yie. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx gapv jienv mbuo yietc zungv ziouc maaih qaqv. Tin-Hungh ziouc oix tengx mbuo haih hingh jiex naaic deix yietc zungv kouv nyei jauv, naaic deix yietc zungv naanc zingh. Mbuo ziouc haih tiux duqv jiex, tengx mbuo ganh haih duqv sienx wuonv souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yaac bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo hiuv duqv nyei, Satc^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^nen^go, ninh mbuo se benx Yiutai Mienh. Laaix ninh mbuo nyei deic-bung nyei jien, laaix ninh mbuo nyei deic-bung nyei zeqv, laaix ninh mbuo nyei deic-bung nyei hungh, laaix ninh mbuo nyei deic-bung nyei sai mienh, laaix ninh mbuo nyei deic-bung nyei douc waac mienh, maaih camv nyei maiv bangc Tin-Hungh, maaih camv nyei zoux dorngc Tin-Hungh. Laaix ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo cingx daaih zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh guaatv ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh guaatv ninh mbuo. Maiv gunv Satc^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^nen^go yiem ganh norm deic-bung, se Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, Mbaa^mbi^lon Mienh yaac maiv zeix zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbaa^mbi^lon Mienh maiv taaih Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Satc^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^nen^go maiv bungx guangc Tin-Hungh. Ninh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo hiuv duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv se gauh jienv jiex ninh mbuo guangc ninh mbuo ganh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih se gorngv benx zuqc meih nyei nza'hmien yaac benx yie nyei nza'hmien nor, se gorngv doix zuqc mbuo buangh zuqc Satc^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^nen^go buangh nyei jauv, se gorngv mbuo corc sienx Tin-Hungh, mbuo maiv baaix wuov deix miuc-fangx, mbuo ziouc zuqc zorqv zoi domh nzox kuotv nor, wuov nzunc hnoi ni, meih nyei sienx fim caux yie nyei sienx fim corc souv duqv wuonv nyei fai? Mbuo aengx juangc jienv dau nzunc, meih ganh yaac mv maaih qaqv, yie ganh yaac mv maaih qaqv. Mv baac mbuo bangc mbuo nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo. Mbuo yaac haih souv jienv gorngv, mbuo laengz zoux horpc Tin-Hungh gauh longx jiex mbuo baaix ganh nyungc miuc-fangx. Mbuo laengz zoux horpc Tin-Hungh gauh jienv jiex guangc mbuo nyei maengc. Weic zuqc Satc^lakv, Me^sakv caux Aa^mbetc^nen^go za'gengh longc nzengc hnyouv bangc Tin-Hungh, longc nzengc ninh mbuo nyei qaqv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh mbuo yiem ciouv haic doqc haic nyei Mbaa^mbi^lon nyei hungh diex nyei nza'hmien. Ninh mbuo zungv maiv gamh nziex Mbaa^mbi^lon nyei hungh diex. Ninh mbuo gorngv mbuox Mbaa^mbi^lon nyei hungh diex gorngv, O hungh diex aac, yie mbuo maiv zuqc weic naaiv deix jauv jaiv sin, weic zuqc yie mbuo sienx nyei Tin-Hungh, ninh maaih qaqv maaih lingc haih njoux yie mbuo yiem meih nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Mv baac se gorngv ninh maiv hnangv naaic njoux yie mbuo, O hungh diex aac, yie mbuo oix bun meih hiuv duqv gorngv yie mbuo maiv baaix meih nyei miuc-fangx. Maiv gunv yie mbuo oix zuqc zoi bieqc domh nzox kuotv, mv baac yie mbuo maiv baaix meih nyei jiem-fangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz Satc^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nego nyei zingh ginx mbuo za'gengh buangv hnyouv buangv eix gauh mv fungc aqv. Ninh mbuo maiv zeiz maiv gaengh buangh heiv sic nyei ziangh hoc ninh mbuo jaa-ndaangc gorngv ziangx naaiv deix waac. Mv baac dongh ninh mbuo buangh jienv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei m'zing nziex dongh naaic hnoi nqa'haav laai ninh mbuo haih duqv buatc lungh ndiev aqv. Nziex dongh naaic hnoi benx nqa'haav laai wuov hnoi, ninh mbuo nyei orv, ninh mbuo nyei mbungv maiv lauh benx saaiv nzengc aqv. Mbuo lungh ndiev baamh mienh, mbuo lungh ndiev sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh naaic norm ziangh hoc aqv, mbuo haih zieqv duqv gorngv haaix dauh za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei sienx fim, haaix dauh za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, haaix dauh sienx fim za'gengh hlo, haaix dauh za'gengh yietc liuz yietc seix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh laengz siev ninh ganh nyei maengc daic weic Tin-Hungh, laengz daic weic Tin-Hungh nyei mbuox, laengz daic weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, laengz daic weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv naaic deix mienh za'gengh ziepc zuoqv haic sienx ninh mbuo nyei Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo nyei hnyouv maiv mbungh mbienv, ninh mbuo nyei hnyouv maiv mingh lorz maiv sienx ganh dauh maiv bangc ganh dauh zienh aqv. Oix zuqc sienx longx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac cingx duqv njoux. Mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziex nyungc haih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Se maiv zeiz nzunc-nzunc gorngv oix zuqc hoic maengc nyei jauv, maiv zeiz nzunc-nzunc za'gengh buangh kouv naanc nyei jauv, maiv zeiz nzunc-nzunc za'gengh buangh siem haic nyei naanc zingh cingx daaih haih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Maaih ziex nzunc se benx baamh gen nyei njien-youh baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Maaih deix se laaix zinh nyaanh nyei jauv, laaix duqv kuh yiem njien-youh nyei jauv baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx taux Facebook yietc nyungc. Facebook nyei jauv za'gengh maaih longx nyei jauv, za'gengh maaih lamh longc haic. yaac maaih waaic nyei jauv za'gengh camv haic. Se gorngv mbuo maiv faix fim nor, Facebook haih baeng mbuo leih Tin-Hungh go. Yie hnamv daaih maaih camv nyei, zinh ndaangc mbuo njiec qaqv doqc Ging-Sou. Ih zanc naaiv Ging-Sou mbuo guangc namx aqv. Liuz mbuo da'faanh yietv duqv kungx nor, mbuo bieqc Facebook mingh mangc mienh nyei fangx, mangc camv nyungc jauv, kuh mangc a'nziaauc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo oix zuqc laanh kuinx laanh nyei oc. Oix zuqc faix fim. Facebook se gorngv mbuo haih longc nor, za'gengh maaih lamh longc, za'gengh longx haic. Mv baac se gorngv mbuo maiv haih longc nor, se benx yietc nyungc ga'naaiv daaih hoic mbuo aqv. Maaih mienh camv nyei mangc Facebook, liuz ziang naaic maaih deix yangh naaic mingh hienx auv hienx nqox, zoux zoux ziang naaic leih Tin-Hungh go hnangv naaic nor, naaic deix waaic nyei jauv cuotv daaih hoic. Mv baac se gorngv haih longc nyei mienh nor, tengx mbuo haih jiu tong, tengx mbuo haih zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx yangh naaic mingh, haih longc naaic Facebook kuinx ganh dauh, haih longc Facebook orn ganh dauh mienh nyei hnyouv, tengx lomh nzoih sienx fim haih hlo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Satc^lakv, Mesakv caux Aa^mbetc^nen^go nyei jauv, ninh mbuo zoux nyei sic benx kuv nyungc zeiv bun mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc zuotc, mbuo oix zuqc zuotc. Mbuo oix zuqc jangx jienv, maiv dungx bun haaix nyungc baeng mbuo leih Tin-Hungh go, maiv dungx bun haaix nyungc daaih haeqv mbuo, nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Nqa'haav mbuo ziouc piatv maiv duqv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zaax liuz mbaeqc maengx duqv naaiv fioux eix nyei Ziouv oc, doqc liuz ging oc, sou eix Ziouv oc, fioux. Weic zien mbaeqc baamh gen naaiv zien orqv nyei jiex oc, zuangx zeiv zingh loh daaih naaiv ging jienv oc, fiem oc. Zuangx zeiv mbaeqc ki sin naaiv ganh naaiv jienv nyei mbenc oc, mbenc loh nzoih naaiv tauv nyetv nor duqv haengh oc, youh. Mbenc nzoih ziangh oc, nyutc zeiv taux loh daaih naaiv zuqc piatv oc, mingh oc. Setv mueiz nyienx oc, hei sic oc, taux loh bin fiem meix oc, nqaai oc. I baac mbaeqc fiem jeiv naaiv bun baamh nyei huaang oc, zuangx zeiv bung loh fongc njoux ziouv oc, gong oc. I bun mbaeqc fiem jeiv naaiv mauv naaiv zinh nyei louc oc, mauv zuangx oc, jiem oc, nyaanh zuqc ziouv oc, daan oc. Mbenc nzoih ziangh oc, nyutc zeiv taux loh daaih naaiv zuqc piatv oc.